Bonjour à tous, voilà la nouveauté sur les nouvelles Prestige 2019. Depuis le même endroit, depuis votre téléphone, depuis chez vous, depuis n'importe quel GPS à bord, vous pouvez tout contrôler et tout savoir. Éteindre les lumières dans les cabines. Régler la clim dans chaque cabine. L'allumer, l'éteindre. Mettre la musique, régler le son. Se connecter aux différents appareils. Connaître tous les niveaux de batterie. Connaître tous les niveaux d'eau. Connaître les arrivées d'énergie. Allumer le groupe. Allumer les chauffages, le Seakeeper. Connaître l'état des pompes avec des systèmes d'alarme en direct. Et connaître les niveaux de gazole. Ça, c'est extraordinaire.